Inggih, suksma ring penabuh titiang saking Undisan, tepuk tangan dong untuk Undisan. Tapi titiang polih sebuah kebanggaan malih, polih ngayah ring jagat seni, iriki ring jagat Sama. Tepuk tangan dong untuk Sama. Tapi titiang keliling Bali ngayah wénten karya ageng ngenteg linggih lan mendem pedagingan. Inggih musim niki. Dan wénten kadi keningan kadi iriki ring Pura Merajapati iriki ring Sama. Tapi rasanya kurang semangat. Ibu ni di sebelah kanan, ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin gitu. Nggih, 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 mangda lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedongdong, pohon berangat. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Yén ampun nyak tepuk tangan kéné bengenah cara penonton 30.000 lah. Anggap titiang ngigel di Art Center niki. Inggih, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Ibu di belakang soné muslim tengah nih. Ratu Paduka Betara sané mriki ring Pura Merajapati, sira ja tan kayun swastiastu malih bos budal mana nénten nepukin rurung. Jemunin, jemunin, jemunin. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing nepukin rurung. Aduh. Tapi titiang yén sampun kéné ya kaya demen ati titiang polih malih ngayah riki, titiang ditelepon yén ten iwang asané niki, ati geligelan paling singkat mari ditemuan asané ditelepon niki. Tapi yén di pidanan nu lais bisa sing bakatan bagi pergino sing laku-laku. Begitu teleponnya titiang ring Gus Haji, "Lé, lé, lé, kaya bin puan ring dija tuh?" Di Sama tuh. Di Sama. Oh, gini, gini. Wah, mari kita payu asané nih gitu. Langsung titiang mriki, titiang langsung manten ampun mriko tuh, Ratu jemput yang di Gianyar manten langsung titiang mriki seret. Wau nyampe bedang ini titiang ketemu ring jero pecalang titiang. Wénten ibu-ibu di depan, wénten di sebelah sebelum pecalang, wénten ibu-ibu pakai kebaya, titiang berpikir ibu ini pasti kal ke pura gitu. Di tengawan ngisiang banten, di kébot ngenyang nak kirik, takonin tiang, "Bu, Bu, Bu, dija Pura Merajapati, Bu?" Gitu sautin titiang, "Riko, Pak, riko, Pak." Bah, buang san ibu nih gitu. Yang orang tiang buang pireng nguel ibu bapaké sing ngerti nih, coba Pak mikir, di tengawan tiang ngisiang banten, di kébot ngenyang nak kirik. Yén di tengawan tiang agon nujuang banten tiang ulung. Yén di kébot agon tiang nujuang panak tiang ulung. Daripada banten jak panak tiang ulung terpaksa, Pak. Riko, Pak, riko, Pak. Marek itu kasar diri tak tuang buat, tuang buat, tuang buat. Langsung titiang mriki seret nyampe di depan iriki ring ajeng wénten jero pecalang ida dané titiang iriki. Taler penglingsir titiang iriki dengan senyum sapa yang luar biasa. Itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Sama. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk Sama. Langsung titiang mriki, wanding Pak Gira, tepukin titiang, Pak Gira titiang, kolega titiang dumun, Pak Gira Susilo, merang-merangan kén, Pak Gira Susilo, gitu. Begitu tepuk bin seret, kalau gitu. Saged tepuk tiang bin Pak Gira, pisagan tiang jero Pak Iti, itu kadén tuh. Oh, nya uli Sulan juang mai abana kéné. Langsung titiang takén, Pak Jero, ring dija titiang berias, langsung manten nggih bedauh né. Kondén bener tiang negak wénten ibu-ibu sareng kalih berambut pirang siki, berat sik, mokoh sik kéné. Icéna tiang kopi, icéna tiang jaja, ternyata jaja iriki ketan-ketan dogén nyangket rasané. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan itu. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi tenyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki ring Pura Prajapati, tunasan titiang jaja bin lelima luung nang macelep. Tapi terus terang jaja riki jelék saja kecut-kecut pengah-pengah nyerucut makejang ke tengah. Tapi mudah-mudahan wénten kadi mangkin iraga wénten ring Bali. Apa itu Bali? Bali itu adalah wali, wali itu adalah sebuah yadnya. Apa pun kegiatan iraga di Bali pasti akan diselesaikan dengan yadnya. Mudah-mudahan wénten yadnya kadi mangkin iriki, iratu semeton titiang iriki ring Sama akan terhindar dari segala macam musibah. Tepuk tangan dong untuk kedutaan titiang iriki ring Sama. Nah, mangkin ngomong corona, boda nang duang tiban to. Bo ngendah penyakit. Yang dumun, jadi dumun penyakit, sampun yang sang ngendah penyakit ulat bulu teka. Bu keripis-keripis sasar ini nah. Nunas ica nggih sareng sami nggih, nunas ica nggih. Nggih, nggih. Tukang terang itu kan. Oh, nggih. Ada tiang tukang terang itu. Wah, nggih becikan-becikan Bu nggih. Nanging, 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 nanging. Taksa dasar ibu negak tuh. Oh, bahasa gedé. Ada cen, Bu, cen, Bu. Oh. Ini pergi ledat-ledat. Tapi banyak dumun yén di penyakit sampun yang sang ngendah iring mangkin nunas ica napi malih sapuniki. Sampun aab jagat yang pun yang sang ngerasan. Tapi dumun béda semeton titiang sareng sami budaya iraga ring Bali yén dumun ida dané titiang bedak bedik pasti inget kén Betara. Contohné, yén dumun titiang kari cenik ngajak mémén titiang luas ke Tegalé ke Tanjung niki seret kaplak. Mémén titiang pasti ngomong, "Ratu Betara, inget kén Betara." Yén mangkin tios. Wénten ibu-ibu imang ke pura ke salon malu. Mabaju kebaya Prancis 2,5 juta, makamen 2 juta, masandal tinjik 500 tali. Luas ke Pura Prajapati neked di jaba pura ke Tanjung okané seret kaplak kéto. Méméné ngomong, "Mata gén gedé-gedé." Oh, mabaju kebaya Prancis masih dengan itulah budaya. Sangkal yén dumun ijo nih kerauhan nih. Aduh. Sangkal yén dumun titiang ngaba sepéda geriat, geriut i pekak ulung i dadong pasti ngomong, "Ratu Betara sing ya kéngkén i pekak inget kén Betara." Kéwanten titiang sapuniki, duaning titiang nembé taler ngayah iriki, titiang jagi memperkenalkan diri dumun. Seperti kata pepatah mengatakan, kalau tidak kenal berarti tidak sayang, nggih. Adan titiang wantah Golék, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelék. Titiang mriki di ajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelék di awak titiang, di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Memang tersenyum sareng sami. Pastika Ida Dané titiang iriki ring Sama bingung né pragina né uli ija ya sebenarnya. Titiang nénten doh, titiang saking jagat Bangli taler, titiang saking Sulahan nggih. Sira uning bénjangan semeton titiang iriki ring Sama wénten lintang ring Sulahan singgah jumah tiang nggih. Mumpung pang akrab, aluh ngalih umah tiang. Mula ngauhan ring tanggan peken, ketemu SMP Negeri 1 Susut mula kelod. Dangin nika wénten jalan, wénten umah matingkat tiga, nggih. Di tingkat ané paling duur, pintunya kuadi maprada gedé, temboknya paras bata bokir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog. Batu temboknya batu parimana. Ané paling sebetén, madaging garase mobil D, mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampurang irika jelep. Di samping nika wénten gang cenik ketemu umah madingding bedég nika umah tiang. Masih kalau hujan ditopok ijo. Wah, wah. Wah, kalau hujan. Aduh. Benar, coba sabar, bentar, nggih. Nggih, nggih, nggih. Tenang, tenang. Semasih sapuniki ten wénten sabar. Nggih, nggih. Woi. Sandalé, sandalé pergi nama barengke. Ada mix sound system dari Tegah Klungkung. Oh, nggih, ada sapi. Iya, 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 iya. Nanti aku tuh pulang sini masih mau balik. Ayo, ayo, ayo. Waduh, gamelan nih. Aduh. Tepuk tangan dong. Gaya deh. Woi. Maju, maju. Ada jadi orang bias nih. Hei. Gamelan cara ngulah kedis sih, Bu. Aduh. Ya. Mungkin ada adik-adik titiang mau buat dokumentasi, silakan, silakan, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Ida dané sareng sami sané sampun mawa motor, silakan bénjang pakai baliho nggih. Dipasang di kebun binatang. Adik-adik yang kecil-kecil kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ketawa-ketawa semua udah kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang buat ini. Cara Bernard Ben. Wah, lambat kedék. Kedék éwér lambat. Aduh. Inggih, penonton yang setia, linggih, linggih, dumun nih. Tuh, masih dumun. Dan bungut sini terus ada. Ngelel, ngelel. Adi kerauhan. Dia kok kerauhan ya? Tuh, tuh. Ngomong, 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 kedengat, kedenget, bunga lek-lek hati dén sih. Sekenan, oke. Ngomong, ngomong. Oh, penonton liu. Awak tumbén ngigel pang sing lek atiné mani pang ada nak ngalih biin. Kayangné di Undisan ada karya to. Ngomong, ngomong, ngomong. Adi bengong. Oh, kayangné biin kalalin lu bulanin koné. Oh, ngomong nak gelek ati. Oh, iya. Né jatiné ibu-ibu milu stres makejang né. Bungut tuh kéné. Bodoh bungut tuh. Ah, mriki tuh, mriki tuh. Miki anggo, miki anggo. Hidup, ngomong. Warep, ayo, ayo. Naus. Alah, unen-unen, unen. Nang lu kan kok ora alah unen-unen. Ya foto to. Ya. Unen-unen. Aduh. Aduh. Oh, luung. Luung, luung. Asalné. Tadi ja luung cara Arjuna unen-unen. Ngomong, ima ngomong miki anggo coba luung apa sing? Coba mana? Oh ya, sing ngomong jelék, kata lek. Oh. Adi modal tuh. Eh, gék, ija gék. Woi. Oh, nah, ngejak, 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 kedék, ngejak, ngejak. Aduh. Eh, yang ngomong pekan akan mingke. Sekanan. Eh, ngomong, ngomong, woi. Woi, mau bading. Mau bading. Eh, kéné, kéné, kéné. Eh, ngomong. Eh, mau bading. Eh, né, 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 né. Eh, né, né. Mau bading né. Lah enggak, né kebo, ada mau bading. Oh, oh. Adi matu Bang Cimik. Sing coba malu, sing pocol ngomong hidup apa sing. Sing hidup apa sing cuma coba malu. Oi. Eh, bukan bangsat sih. Orang dah. Eh, emosi penonton gedé pasang. Jangan enak pesan. Eh. Sound luung né. Kal. Wong mikir je kok. Oh. Eh. Nonton ni yo. Sekenan ngomong. Eh. Nggih sing, yén nggih itu jelék, yang bener yang ai nggih. Ai nggih. Bagus lambat tuh ai nggih. Nggih. Ida dané. Nggih. Tengah nggih ai nggih ida dané. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Nggih ai nggih ida dané sareng sami. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Yang stres kalau ini menyem-nyeman kok ini. Nggih ida dané titiang sareng sami. Ai nggih ida dané titiang. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Aduh, sakit lah sama tadi. Sakanan nah kemunyin tebang teratur, ai nggih ida dané sareng sami, punapi gatra. Ai nggih. Ida dané. Ida dané sareng sami. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Suksma puput. Wéh, adi puput. Oh, becik, becik. Punapi gatra lanjutkan. Nggih, lanjutkan perjuangan. Sing sambungang munyi. Sambung, pimpinan ada acara alih tiang bin. Hubungi www.topok.com.sugih.ngaligaé. Di ngalihé. Di ngalihé gratis. Di mulihé. Biasa bayar. Oh iya nada. Tonton di YouTube Topok Bengal. Aja ke Patih Seteres. Nah, Topok Bengal lah di YouTube Topok Bengal. Carané ngalih? Like, share, subscribe. Nanti aku munyi. Apa dan itu? Nah, kita Topok Bengal. Ya, like, like, share, jemuin, jemuin, jemuin. Subscribe. Yang ngalih. Yang ngalih gratis. Di mulihé. Bayar. Oh, yén ada. Pragina polos. Yén ada. Tunas. Yén sing ada. Tagihang ibu nih. Aku tuh. Biasa bah, samu griya, samu undisan. Yén biasa. Tepuk tangan, samu undisan, samu griya. Luar biasa. Mara jani cang dadi pragina di Rajapati. Di sétra kita jadi. Sing taén lah hidup pancang 55 dadi pragina. Tumén jani di sétra samu undisan samu griya ngayah. Jani duén. Ratu Betara Rajapati. Pang lais tiang ngayah. Pasti, pasti. Covid-né pang ilang. Ilang. Corona mulih. Mulih. Loh, corona pang ke Cina. Bapané? Bapané madan pandemi. Pandemi. Pandemi kan teka kéné internasional penyakit. Sing memilih presiden, bupati, nyak dokter, nyak apa, kalau bepapas mati. Tuh, madan luh kolor nona. Wah, iya. Covid. Covid. Pandemi. Pandemi. Mara pandemi kan ekonomi bemurat-marit, kapu buin main demi tuh. Aduh, adi main demi. Kan pandemi kan main demi ada. Ya, hilang pandemi, hilang pandemi, jadi endemi, arti normal kembali gitu maksudnya. Oh, normal. Normal, nah, masih jauh normal. Aduh, Palungguh Betara Maraja Pati. Né ngamel yatman iraga nyang majang. Sing dadi aja majum ini. Né bebersih sétra di Bangli jang onyang. Sétra jini sulan. Ambengan kena meter. Dak. Banjar gedé sétra dah kiulut. Sensornya mati. Dah, mula males-males lu nyari sini. Ini luar biasa rasa persatuan dan kesatuan. Sama griya sama undisan luar biasa. Di acun dua. Ini terus iraga di Bali apa ngajagang Bali? Apa? Ini rumah masa depan harus dini si malu bersihan. Maksud si kéngkén? Kéngkén jelo umahé griya, pondok umah puri jumah. Maprada. Maprada mungkir. Woi, kadi rasa jangan bojog mediman tatakannya. Apa tuh? Bojog kera mediman mik, bojog mediman kera mik. Wah. Nah, nah, nah. Batu sikat. Batu sikat, kalingan sikatin batu gigi sing mesikat. Tungkul nyikatin batu ke gigi sing mesikat. Bersih. Di soklat mulut. Bersih, bersih. Bersih. Oh. Nih. Yan bin pidan mati. Bah, pragat jag dini TPA dan ini. Apa tuh? TPA, tempat pembuangan akhir. Ini kerjaan ci bin pidan. Mungkin ci sugih ci di tujuh mah ci. Ngeretep, wuh, mobil mewah. Nyang, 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 ember. Mai, mai, mai. Nah, koi kue tukang sor-sor cepoh. Meme, ale, mai. Sor-sor nasi jak gitu, ses. Bersih. Ya. Ya. Maka kukusan si Saib Sarip. Baru panas. Nyoto duka biut, jam. Jam tuh. Jemaat nanti belum. Jam tuh di Bah, di Banyuwangi ngelodang. Sekon, sekon. Ya kan, ini kebus. Kebus. Sor-sor. Sor-sor. Kan itu mamang. Dingin. Dingin. Kéngkén tadi. Adah. Nas dingin. Nas dingin sang yang. Gratis. Sangkal ada lekad jelema di Bali liu. Kéngkén. Wah, ada selem, ada putih, kemudian panas. Jika aku kita jiwa. Kan ada putihan, makelo maman. Iya. Ada seleman, makelo masor-sor di. Tekan kita. Ada paling lacur kasar ada bungutnya bujo-bujo cara cang tebal-tebal. Oh. Makelo matanam di pertiwi. Apa mawinan bubuh bujo? Oh. Misi peloncol tahunan. Nyoling di situ budo. Tapi ini kene mau cari cang. Berarti pidan makelo pitro ini sing aben-aben. Sing mau di pengentas, oh iya, mau di pertiwi. Tapi misi peloncol tibanan kalau deng petung. Nyoling. Bujuh, sebujuh tuh. Lekat gini mencari cang. Tapi dini sing ada gitu. Ah, dini bu bersih. Bersih. Wah, luar biasa, tepuk tangan, bersih gitu. Contoh nih perlu. Walau tahun depan, kalian doser ratang mending. Nu cekak cekok gitu. Inggih, lurus ya. Amburu Sang Hyang Taksunya. Inggih. Nyén melinggih dini tuh. Nyén. Sang Hyang Darmo da majum gini. Ané melinggih di kuluké. Sang Hyang Darmo tuni bawa orang Scooby Doo magenep orang. Oh, itu. Hai sayang. Baik. Batu kok banciné jak iya? Tawang aja. Ulis, ulis sebang aja kolibo patuh. Ya. Nah, nah, coba ki memunyi kuluk. Mitisan kuluk. Nah, munyi kuluk, munyi kuluk. Bébék. Cocok tidak di kuluk. Ai, lu gimana? Ah. Iya. Ngerti, ngerti. Loinan gampang. Dengar kali ya, dengar ya. Wayan. Wayan ada. Gedé tuh. Oh, gedé Domingus Nasanggus. Kalau main ke pura mecelana apa jak melayung? Mau kalung kan kangguan. Ya, ya, ta. Nak matur kan kencang. Enggak, enggak jadi. Ya. Penonton paling setia sing memikir apa? Maksudnya? Nyak kedék, nyak gemuyut, nyak santai. Ngerti kira-kira yo? Ngerti sing ngerti ya kenapa ya? Tapi gitu, kiap yo kiap. Nah, tuh reraman raga tuh tidak. Oh gitu. Makanya dini banyak bersih sétra dijo ya leh. Sétra harus bersih. Karena merupakan RSS. RSS? Rumah sangat sederhana. Né madan BTN. Yén sing ada bakar di BTN badané. Apa BTN? Ukurannya? Ah, BTN itu beten tanai. Oh, beten tanai. Itu BTN ukuran 2 kali 1 BTN ini. Men ci pidan kali? Ah, kayang nih lah. Kalau dari itu cuma lu nunggu lah. Makejang kar kemu sing. Sing jalan berpikir. Kalau Bangli mesti orang liu dialeknya kéngkén jenis. Bangli kota uli kaja kanti di Kubu. Kaya. Uli Kubu ngelodan kanti di Guliang. Guliang gitu dialeknya, oh, si Dori. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Bangli. Pemandang Sapura ini, oh. Mobil ini selem ijo. Selem ini ijo. Bangli. Bubur kacang ijo. Sing ada kuatan kena Bangli. Bangli kota. Ah, jak Bangli apa aja orang sih sing ada kuatan kena sakti-saktian nak Bangli. Maksudnya? Sing ngai jukut apa jukut nih? Ya sayuran lah. Bé, paling sayur hijau. Sayur hijau. Ah, di Bangli jak lén jukut nih. Apa? Motor. Paku, koné paku. Sing paku nu gelas tuh. Oh. Jetmatic, motor Jetmatic makanan jukut nak Bangli. Maksudnya kayak gitu? Wah, apa jukutnya beli Mio? Sakit gedé, ci nuntul, nuntul, wéh. Eh, ngorto, ngorto, muji. Gawa gedé-gedé. Sing ada dia jukut paku no jak onya makan jukut paku. Jadi Bangli paling saktian. Jukut Mio. Mio ngan jukut. Mi, mi. Amat sakit bungut sama Mio. Mimir Mio ne ji mi sana. Tuh jukut Bangli itu Mio. Itu Bangli. Jangan diwok bungut sama Mio. Aduh. Bangli kota tuh. Bangli kota. Nah, jadi mumpung mara di Bangli kota, coba kanginan midik. Dija? Dauh nih. Dija? Sidem bunut. Ah, sidem bunut. Sidem bunut kasang orang aék, jak not bunut betul. Maksudnya? Aék ngelur ke jege kan bunut eh. Ijo eh, tak jane no. Bunut eh. Gitu. Ipi eh. Asal misi eh, jak not bunut eh. Sidem. Cang mau bisa aku satu kelurahan. Oh, sidem bunut. Aék Selat Setro kan, aék not. Aék janot sidem bunut. Ada bébék matalu di bunukané. Duduk konot. Sidem bunut eh. Sidem bunut. Sidem bunut. Dauh nih. Dija? Jehem. Wah, di Jehem bin soléh-soléh. Soléh. Ci sanggah ci ini pasti baktinin ci sumbah ci. Terus? Di Jehem jeg masasah sanggah beten. Keterlaluan. Coba nak di Jehem sanggah ada apa bisa sugih, nak baktinin sanggah itu orang lah apa. Nah, coba, coba. Coba soléh nih. Cang sing bani ngadep sanggah. Cang sing bani ngadep sanggah di Jehem jak madep, oh, nyang sanggah. Oh, lain, oh, lain. Sing margo nih, bijang. Sanggah dijual. Cang baktinin sanggah. Sing sugih. Tampahang céléng, tampahang guling. Di Jehem. Di Jehem sing matampah apa? Ada apa? Yang di isin margo ujan banget. Pindah agama ya, pindah agama. Sing. Men? Tak mula medagang. Ngelék-ngelékan sanotan lemon ini. Di Jehem. Kéngkén di Jehem. Ah, di Jehem léntet. Léntet. Ijelin ke kono. Kali di, kali kun. Jehem. Jehem léntet, ya, uli Jehem, orang asap, Bang, bungut cini di aspal suapi. Maksudnya kayak gitu? Ijelin, Jehem. Suapi, udah, Jehem tuh. Jehem. Nah, coba jadi ngajanan di Jehem. Ijo. Antugan. Wah, di Antugan. Ten ci ke Pekan Bangli. Ada nyak nyama Antugan. Di Pasar Kidul? Ada, luluh cak dadu kan li Antugan tuh ngomong kada ci bu biagan betul. Oke, oke, oke. Uli Jehem, tidak, uli Antugan. Nengkik-nengkik gitu tuh. Adi nengkik gitu. Siapa? Apa ada meng? Apa bio? Doang lepe. Kadén ci miagan, kadén ci kasar punya. Dialeknya Antugan nang mula gitu. Tibi titiang makare palem yo yo dasa bongkol. Teko nyamane jetelah holol. Aduh. Antugan. Nah, tapi kan ngomong-ngomong, waduh, duang kele minum mabok, Ratu. Ratu ledang, titiang taler subak tai. Adi ngurusan bak tai. Dah, sudah Antugan. Betul, betul, munyin ci. Subakti yang di Antugan subak tai. Yang di Sulan, do orang-orang apa sih itu? Di Antugan sih. Iya. Ada orang-orang. Orang-orang tuh. Hei, yang orang-orang tuh terowongan, terowongan. Do orang-orang, ada orang-orang. Ya, sing nawang musik. Jangan. Sanggup, ya. Rauhan ya, Ratu. Sesuunan saking napi niki rauh. Kanti kéné ngedekin tiang, Ratu. Mok, mau nganggon pempes, mok. Adi nganggon pempes. Mau tidur. Oh. Apa cri, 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 cri. Eh, tapi kan ngoto mumpung ngortang di Antugan, koné waktu ci magaé di Dinas Kebudayaan lah. Kisah video tu. Ah, bu, paling bu Néso, bu, ke dalam puri, bu Néso Antugan. Batu bolas tiban. Bola boy. Kéngkén yang dukit tu. Wah, jako Jakarta. Kéngkén. Bu Néso berangkat ke Jakarta. Bu Néso dija tu? Di Antugan. Bu Néso Bangli. So Bangli. Kéngkén. Berangkat ke Jakarta. Studi banding. Maksudnya? Bandingan sing uwas kan sing mana pun. Studi banding? Studi banding. Jakarta. Jakarta. Bu Néso. Naik kapalan terbang tu. Pesawat. Apa adanya? Pesawat. Ada, Bu. Pesawat saya cuma sing gitu. Men? Nganggon apa pesawat? Negara. Oh, jadi man makan. Nah, di kapal man makan. Yang di samping. Ini Bu Néso Antugan. Bareng jadi. Bareng. Begitu. Sama atuan lo. Begitu. Makan, Fred, nu sedang makan. Oh, berarti akrab sih, akrab, akrab. Di tempat duduk kan isi meja cekek, srek, cekek. Makan. Ah, makan, akrab, makan. Sun makan. Begitu. Kadén cang udah, ya udah, udah. Begitu. Kelonyet kadén ada kata. Jangan utah bungut. Tisu, udah tisu. Si orang lain ya. Eh, kan mabungkus. Mabungkus, mabungkus. Aduh, gitu. Iki ngorin aja. Tahu aja kalau aja. Di Garuda kan man tisu, misi tulisannya kolomnyo. Aduh. Mabungkus. Tisu mabungkus. Dibuka? Buka. Oh. Baru janak nu makan tuh, ya, bu malu aja buka langsung caklok. Kelonyet, kadén jaja, bakat sama aja ngutah, bungut. Aduh, keterlaluan sih ngajak beli. Tadi jam beli. Orin nah. Konen sepan srek macam caklok. Begitu, begitu. Begitu. Kan di hotel. Ya. Konen man makan di hotel, baru check up, cang ke warung makan. Beli cang mie. Mie. Oh. Bener sih, bener sih, bareng. Aja. Aduh, aja, napa ini kok kerayonan kita? Orang mie. Nih, jukut mie beli. Wah, gitu. Wénten bibit nih jagi tandur di Tegal aja. Mie tandur. Rebut semut juga. Nah, orang jukut mie tuh. Ada nama jukut saja. Nah, itu udah dia lihat Bangli, tepuk tangan buat Bangli. Sama Bangli. Sama ada Tembuku. Mana jawab? Yang nyanyinan ini. Iya. Sangkan Aji. Sangkan Aji, wah itu ben. Oke. Itu sing ada A makejang E itu. Maksudnya? Wah, jangan di Sangkan Aji. Kawan sih Sangkan Aji. Kan di metro tuh. Wah, aduh, angin dari kangenan tuh. Ninjoan, ninjoan. Ninjoan, ninjoan. Lah, ci sing nawang munyi nak di Sangkan Aji. Yang itu sing ada A. Sing ada A E makejang. Maksudnya gini. Nah, bagus. Riki wénten prémon, li kawonak wénten ngeband. Oh. Artinya di sana dia ada prémon sing ngigel, dauh nita nak grup band lagu apa Bali konser artinya tuh. Di konser. Ngeband, ngeband. Riki wénten prémon li kawo wénten nak ngeband. Tuh konser. Adi konser. Eh, band, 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 band. Ngaben, pada. Itu nak sing ada A ngaben, ngeband. Li kawo boleh kacang Garuda. Riki kangeang kacang menyeh-nyeh. Menyeh. Jelema Bangli sing nawang munyin Sangkan Aji. Nah, susut daerah Tembuku, nah, kota subuh. Iya. Tembuku subuh. Coba ke daerah susut Tangan Peken. Oh, Tangan Peken dah rumah cai tu. Oh. Tangan Peken soleh-soleh bumi. Oke. Yén dini di Samogriya, Samoundesan, sampine apa maman? Jumah sini apa? Padang. Itu sing ada mamah Padang sampine di Tangan Tengah Peken. Kenapa? Elektronik maman. Elektronik. Elektronik maman sampi ditu. Ujan-ujan. Oh. Cara dibuan, dibi itu ujan-ujan, ujan balas. Oh. Ujan-ujan jani ape bang sampi itu? Apa artinya ape? Elektronik maman. Apa? Ape bang sampi? Tadi kan coba kota subuh, Tembuku subuh, susut subuh, coba ke daerah Kintamani. Ah, rumah Cina udah. Maksudnya? Di Sulan. Tuh, jam si Sulan badu Tembuku, badu susut Tangan, Tangan Peken. Bo, bo, Tangan Peken subuh, subuh. Apa lu ini munyin Sulan? Yang munyin cang Sulahan itu kan standar-standar baik-baik saja. Ane orang jelek nyen. Men kujang tuh bin omong. Tapi dia ane munyi Sulan nih. Nah, nah, Sulan di Sulan. Wah, cara ulungan tingkih munyin Sulan. Ulungan tingkih. Lain bukan ulungan tingkih. Ulungan tingkih. Yang danyo ulung serasa. Munyi. Mau munyi yang ulung tingkih. Bat. Sing munyi apa, Cek? Cepet. Nah, nah, ngomong, ngomong. Uli aja dah. Uli Sulan, wah. Sud, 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 sud. Nah, dua aja, Blodo. Tajano. Blodor aja. Betul, dan si sud, sud, sud dulu. Sulah. Apa darang asian? Tahuno. Pinango tempeno. Ci sing ngerti to, yén ada nang di Sulan matakon, Hah? Apa daran nasi, pindango, tempeno, tahuno, itu menekankan kata itu dengan setekan dan sebaik mungkin. Oh, iya, no. Diperjelas. Pindang. Pindango, betul-betul pindang. Tahuno? Betul-betul tahu. Tempeno? Betul-betul tempe itu artinya. Oh, iya, no, bahasa Inggris, bahasa Indonesia? Trias tidak. Oh, yang tahuno berarti tidak tahu. Tempeno tidak tempe. Berarti tampalan belalu masih. Nah, wo deh. Ibaruh deh. Sulan, wo. Dua aja. Dua aja. Apa no ya, Yu, dua aja? Biji sing ngerti. Apa nu iya yu dua aja, metanak metakon, apa nu iya yu dua aja, nelu bulanin apa ngotonin, gitu maksudné. Méh né, bulan 4 nyaplir, Ci. Artinya apa? Apa nu iya yu dua aja ngotonin lu bulanin? Asal iya yu sih dua anu, du gedé anu, maru muani nu. Aduh. Masa lu bulanin ngotonin munyin sulan? Nah, sud, sud, sud. Sudah. Ah, sudah. Kintamani. Nah, wah. Ada, wah. Kintamani, Kintamani deh. Ini. Sulan. Sulan. Ah, Kintamani. Kintamani A. Kintamani A. Oh, pokoknya A. A. Nah, coba. Meja. Meja. A. A. Kemeja. Kemeja. Baju. Baja. Sepatu. Sepata. A. A. Pipi. Pipa. A. A. Nah, kéné ja, anggap cang ci nak uli Bisongan. Ya. Bisongan musim kéngkén ini. Oh, cuma aja. A. Di Kintamani Bintang Danu. A. Aduh, musim dingin, Bah. Adi musim dingin. Apa takonan? Maksud cangé keadaan. Keadaan cuma aja aman-aman saja. Nah, coba. Hidup icangé 99. Apa tuh? Sia-sia. Adi sia-sia. 99 sia-sia. Masih ada sia-sia kan sia-sia. Nih, sih maksudnya hasil pertanian. Hasil pertanian cuma aja di Songan, di Bintang Danu. Aduh, nyaman nih, ngarang ngerti aja ngomong kaja nih, hasil pertanian nih cuma kaja pengkawan nyaman ini. Kul ada, bawang ada, suna ada, jir ada, tipat tingkaga kara juang apa di ali mana dilakun. Kurenan pelai bang timpal, Bah. Ih, kalau icang ngomong cara cuma kaja nih mau beli sudan bungutan nih, Bah. Tapi kan ci yan bo oren yan di Songan, pasti cara tugas nih ngigel di pribadi, nang entek linggih. Wah, ditu ngomongan Songan, marada request sing malu ci ngomongan Songan. Nah, kéngkén mungkin ibu nih tugas. Ibu i lu gembrong ada nih tuh. Aja gitu. Wih, joget Songan apa dah? Ini ada nih. Ini lu gembrong. Kéngkén apa gitu? Wih, Pak Topoké munyin tiang idang banyutang, sugiané ngarap bisa bah. Tapi jani di Songan tuh kali-kali kalian cik. Bah dilarang oleh Bapak Bupati. Hah? Masih dadi ada pereda. Sing maksudnya lewat ke Penelokan. Ngara dadi. Adi sing dadi. Pada di Geopark. Geopark warisan budaya dunia ngara dadi ngaba terek, ngaba pasir, ngaba batu. Di Penelokan menek ngara dadi. Adi sing dadi. Baka bucu lali ngamain pas. Iya, sing ngamain itu. Perda Bapak Bupati Bangli nih. Nyén. Ada pereda nih. Sing dadi. Sing dadi. Ah, nyén tuh sing ngamain. Aduh, Pak Sedana Arta nih dah. Bapak Sedana Arta. Ada Sedana Arta. Eh, lega. Bapak Sang Nyoman Sedana Arta. Sedana Arta nih. Cuma kajar nih, kita logat nih, dah peliang buku dicang nih. Mana jauh, men? Lah, Culali. Culali luung tuh. Woi, Bukit Mentik, menek tembus di Batur, Culali. Luung jalan. Woi, jalan Balung Gati, apa nanya? Begitu. Ada truk ngarang dari Kemak. Sing dadi. Wih, ada truk karadang, bah, karadang. Mundur. Mundur. Mundur, bah, mundur. Oh, tapi kalau Bali, kalau bagian besar A. A, Bali. Kalau Jawa? O akhirnya. Beda tuh. Beda. Bali. Bali A. Jawa? O. Coba. Arjuna. Arjuna, Jawa. O. Bimasena. Bimasena. O. Jawa. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Kan sing belih yang nyamatang menyonyo. Mula mau menyonyo. Ai, be, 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 be. Nah, menyonyo sekan cewek-cewek menyonyo, ragu menyonyo demen cenikan, cewek-cewek gedenan, masa sih dari orang? Anu kan gede, anu kan gede. Oh. Anu kan, anu kan. Ukurannya tuh bener. Dugasnya itu bisa kéné-kéné tuh kepekan kayak gitu. Aliman cai tuh. Maksudnya? Artinya gini jadi. Ini karya pang sing ngalan lemeng, ngalan gaé punya ini. Hei, Ji. Oh, sing gampang. Kangin makauh ci ban singgah. Wah, gampangnya dini gua menepnya. Tawang ci unén-unén Betara Dalem di Rajapati di situ apa? Apa? Kemamang, nyak pupu. Tangan, tangan.